Cong-Mengh Sou da'3 zaang da'1 yiemc mingh taux 12 yiemc. Cong-Mengh Sou da'3 zaang da'1 yiemc mingh taux 12 yiemc. Ih hnoi yie gorngv nyei hoc-dauh, yie gorngv taux gorngv zipv cong-mengh duqv nyei fuqv. Zipv cong-mengh duqv nyei fuqv. Cong-Mengh Sou da'3 zaang da'1 yiemc mingh taux 12 yiemc. Ninh hnangv nor gorngv, Yie nyei dorn aah! Maiv dungx la'kuqv yie njaaux nyei waac. Meih nyei hnyouv oix zuqc gan longx yie nyei leiz-latc. Meih yiem seix zaangc nyei hnoi-nyieqc caux hnyangx-soux ziouc haih ziangh duqv ndaauv. Meih yaac haih duqv longx. Maiv dungx guangc hnamv nyei ziepc zuoqv nyei jauv. Oix zuqc zorqv daaih kuangx jienv meih nyei jaang, aengx fiev jienv meih nyei hnyouv gu'nyuoz. Hnangv naaic ziux Tin-Hungh caux baamh mienh mangc, meih ziouc duqv horpc yaac maaih mengh dauh longx. Oix zuqc longc nzengc hnyouv kaux Ziouv, maiv dungx kaux ganh nyei mengh baeqc. Yiem meih zoux nyei diuh diuc jauv oix zuqc nyiemc ninh, ninh ziouc dorh meih yangh horpc ninh nyei jauv-louc. Maiv dungx hnamv ganh maaih cong-mengh. Oix zuqc taaih Ziouv yaac leih nqoi orqv nyei sic. Hnangv naaic ziouc hnangv longx nyei ndie zorc meih wangc siangx, sin yaac kuh yiem. Oix zuqc longc meih nyei zinh zoih caux meih nyei yietc zungv gaeng-zuangx nyei daauh torngx biouv taaih Ziouv. Hnangv naaic meih nyei lamz ziouc buangv nzengc, meih nyei diuh ongx yaac maaih a'ngunc diuv buangv mienz cuotv. Yie nyei dorn aah! Maiv dungx mangc piex Ziouv mborqv njaaux nyei waac, yaac maiv dungx youx ninh gorngv njaaux, weic zuqc Ziouv hnamv wuov dauh ninh gorngv njaaux wuov dauh, hnangv die gorngv njaaux a'hneiv nyei dorn. Mbuo juangc jienv daux gaux tov Ziouv njaaux mbuo ih ndorm oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie mbuo horpc zuqc muangx meih nyei waac, hnangv Solomon gorngv mbuox ninh dorn oix zuqc muangx ninh nyei waac, Ziouv bun ninh nyei waac. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie mbuo buatc gorngv duqv zipv Ziouv nyei cong-mengh duqv nyei fuqv gengh camv haic, bun yie mbuo haih liuc leiz, haih lorz, haih mbenc yie mbuo nyei hnyouv daaih zipv Ziouv nyei cong-mengh, weic zuqc yiem Yesu Giduc, yie mbuo maaih Ziouv, yie mbuo maaih nyungc-nyungc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en daan hnangv. Yaac tov Ziouv njaaux yie mbuo ih ndorm liuc leiz yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo haih zipv duqv, mv daan gorngv haih zipv duqv hnangv, haih ei jienv Ziouv nyei waac dorh mingh longc yiem yie mbuo nyei maengc. Weic naaiv yie mbuo hnoi zoux nyei sic biux mengh gorngv yie mbuo duqv zipv Ziouv nyei cong-mengh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie hnoi daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux oc, zipv cong-mengh duqv nyei fuqv. Yie jiez gorn yie oix naaic gaax mbuo oc, maaih haaix laanh mienh yiem naaiv seix zaangc, maaih haaix laanh mienh yiem naaiv seix zaangc mv oix ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv? Maaih haaix laanh mienh maiv oix zoux bun Tin-Hungh a'hneiv fai maiv oix zoux bun mienh a'hneiv? Corc maaih camv nyei oc, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo mv oix zoux bun Tin-Hungh a'hneiv, mv baac ninh mbuo ndongc haaix oix zoux bun mienh a'hneiv nyei. Maaih haaix laanh mienh mv oix yangh horpc nyei jauv, oix sung nyei maengc yiem ninh mbuo maengc? Maaih haaix laanh mienh oix zanc-zanc buangh zuqc sic yiem ninh mbuo nyei maengc? Laanh laanh mienh oix yangh jauv, ninh mbuo jauv oix sung nyei yiem ninh mbuo seix zaangc naaic, mv buangh zuqc sic, mv buangh zuqc haaix nyungc. Maaih haaix laanh mienh maiv oix wangc siangx nyei, maaih sin kuh yiem nyei ziangh yiem naaiv seix zaangc? Maaih haaix laanh mienh maiv oix duqv ga'naaiv gaux longc yiem naaiv seix zaangc? Maaih haaix laanh mienh maiv oix ninh mbuo nyei kuv die njaaux ninh mbuo, fai maiv oix mienh longx nyei mienh njaaux ninh mbuo zoux nyei sic, zoux kuv sic? Yie sienx gorngv mbuo laanh laanh mienh oix nyei. Laanh laanh oix nyei oc. Naaic yietc nyungc naaic, naaiv deix yietc zungv se cong-mengh nyei fuqv. A'jang gorngv naaic oc, siouc nyuonh ndaauv, mbuo bun Tin-Hungh a'hneiv, mbuo maaih haih horpc Tin-Hungh, mbuo haih wangc siangx nyei sin, mbuo haih duqv ga'naaiv gaux longc yiem mbuo nyei maengc. Yietc zungv naaic benx dongh wuov cong-mengh nyei fuqv. Mv baac mv joux cong-mengh nyei waac naaic jienv nyei oc. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo sienx Yesu, mbuo zipv Yesu, mbuo ziouc hiuv duqv zien cong-mengh. Haaix dauh zipv fai sienx Yesu Giduc nor, wuov dauh hiuv, wuov dauh zipv duqv zien cong-mengh. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'1 zaang 24 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, mv baac weic zuqc Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, maiv gunv Yiutai Mienh fai Janx, mbuo hiuv duqv Giduc se Tin-Hungh nyei domh qaqv yaac dongh Tin-Hungh nyei cong-mengh. Meih maaih Yesu, meih maaih cong-mengh. Meih muangx Tin-Hungh nyei waac, meih maaih cong-mengh. Tin-Hungh, 30 yiemc gorngv, Tin-Hungh bun meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, yaac bun Giduc zoux mbuo nyei cong-mengh. Tin-Hungh longc Giduc bun mbuo caux ninh horpc hnyouv, benx ninh nyei cing-nzengc mienh, zuoqc mbuo nzuonx daaih leih ndutv zuiz. Mbuo hnoi-hnoi haih zipv cong-mengh oc. Mbuo hnoi-hnoi haih zipv cong-mengh. Yiem Ging-Sou nyei waac, Ziouv nyei waac, yiem Cong-Mengh Sou da'faam zaang dorh jangx mbuo kov doqc liuz wuov oc, Solomon kuinx ninh nyei dorn, ninh gorngv, Yie nyei dorn aah! Oix zuqc lorz cong-mengh fai oix zuqc lorz Tin-Hungh nyei cong-mengh, weic zuqc naaiv nyungc cong-mengh ceix fuqv bun dongh duqv zipv nyei mienh. Liuz ninh fiev jienv gorngv ziex nyungc fuqv dongh ninh mbuo haih duqv zipv. Ninh gorngv oc, ninh gorngv nyei waac se bun taux mbuo ih jaax hnoi nyei mienh yaac fih hnangv nyei, bun taux laanh laanh mienh. Haaix laanh mienh haiz liuz, ninh gorngv eix leiz naaic, haaix laanh mienh haiz liuz ei jienv zoux yaac mbuoqc Ziouv nyei waac, wuov laanh mienh duqv cong-mengh nyei fuqv. Ih hnoi mbuo mangc gaax cong-mengh nyei fuqv se hnangv haaix nor. Yie sienx gorngv mbuo laanh laanh mienh oix nyei, oix duqv mv deix nyei, mv baac mbuo hnangv haaix duqv? Da'yietv nyungc oc, cong-mengh nyei fuqv bun mbuo haih ziangh duqv ndaauv. Ging-Sou nyei waac ninh gorngv haih ziangh duqv hnyangx-soux, haih ziangh duqv ndaauv. Seix zaangc nyei hnoi-nyieqc caux hnyangx-soux haih ziangh duqv ndaauv. Cong-mengh nyei fuqv bun taux naaic hnangv nor, maaih ziex dauh mienh zoux ziex nyungc oc, laaic duqv haih tengx duqv deix ninh mbuo. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv oc, maaih Yesu, maaih Yesu maaih zien cong-mengh. Cong-mengh nyei fuqv bun taux mbuo naaic haih ziangh duqv ndaauv, weic zuqc se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac, maaih camv nyei ziex nyungc mbuo simv nqoi bun mbuo nyei maengc mv zuqc hoic. Maaih camv nyei mbuo nyei maengc oc, haih weic zuqc nangv njiec, weic zuqc mbuo zoux hoic mbuo ganh nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv cong-mengh se yiem Yesu Giduc. Taaih ninh se cong-mengh nyei gorn. Mbuo zipv cong-mengh yiem ninh nyei waac. Oix zuqc mv dungx la'kuqv ninh nyei waac. Ging-Sou ninh gorngv, Yie nyei dorn aah! Maiv dungx la'kuqv yie njaaux nyei waac. Meih nyei hnyouv oix zuqc gan longx yie nyei leiz-latc. Oix duqv cong-mengh, zipv cong-mengh nyei mienh oc. Mv daan gorngv cong-mengh yiem Yesu, taaih ninh se cong-mengh nyei gorn oc. Mbuo zipv cong-mengh weic zuqc mbuo muangx ninh nyei waac, mbuo mv la'kuqv dorh Tin-Hungh njaaux nyei waac. Hnangv Solomon njaaux ninh nyei dorn, dongh Tin-Hungh njaaux ninh, Tin-Hungh njaaux ninh nyei haaix nyungc waac ninh njaaux ninh dorn, ninh gorngv, Hnangv naaiv oix zuqc muangx naaic hnangv nor. Maiv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei waac. Oix duqv cong-mengh oix zuqc jangx jienv oc. Mv daan ninh gorngv maiv dungx la'kuqv hnangv, mv baac oix zuqc jangx jienv. Janx nyei waac gorngv fai zanc-zanc dorh Ziouv nyei waac daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic baac, mbuo mangc gaax Ziouv nyei waac heuc mbuo hnangv nor zoux. Tin-Hungh nyei waac naaic, nyungc baav mbuo buangh zuqc nyei sic mv maaih yietc mouh yietc setv ei jienv oix zuqc hnangv nor zoux. Mv baac ninh nyei eix leiz nyungc-nyungc mbuo buangh zuqc yiem mbuo nyei maengc naaic, maaih ninh nyei eix leiz njaaux taux mbuo gorngv mbuo zuqc hnangv nor zoux. Oix duqv cong-mengh oix zuqc jangx jienv fai zanc-zanc dorh Ziouv nyei waac daaih longc yiem ninh mbuo nyei maengc. Mv daan hnangv oc, ninh nyei leiz-latc, ninh nyei leiz, mbuo ziouc haih duqv oc. Ninh gorngv, se gorngv meih hnangv nor zoux nor, meih ziouc duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun meih yiem seix zaangc nyei hnoi-nyieqc caux hnyangx-soux ziouc haih ziangh duqv ndaauv. A'jang jiez gorn nyei naaic gaax mbuo, maaih haaix dauh maiv oix ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv oc? Maiv maaih haaix dauh. Se gorngv meih oix duqv siouc nyuonh ndaauv, naaiv se yietc nyungc Tin-Hungh nyei fuqv bun taux meih nyei maengc. Meih oix zuqc zanc-zanc mv daan gorngv zipv Tin-Hungh nyei waac, zipv Yesu zoux meih Ziouv, meih zuqc taaih ninh. Meih zuqc zipv ninh nyei cong-mengh, meih zuqc muangx ninh nyei waac. Meih zuqc zanc-zanc jangx taux ninh nyei waac, ei ninh nyei leiz-latc zoux. Naaiv yietc nyungc bun meih, se gorngv meih ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux oc, maaih ziex nyungc simv nqoi dongh yiem mbuo nyei maengc, dongh haih hoic duqv mbuo nyei maengc nangv nyei ziangh hoc. Mv daan hnangv, se gorngv meih hnangv nor zoux oc, ninh gorngv meih yaac duqv baengh orn fai duqv longx. Ninh gorngv mv daan gorngv meih ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv hnangv, meih yaac haih duqv longx. Duqv longx fai duqv baengh orn oc, maaih eix leiz Janx nyei waac gorngv, ninh gorngv se gorngv meih dorh Tin-Hungh nyei waac, meih mv la'kuqv Tin-Hungh nyei waac, meih zanc-zanc jangx jienv ninh nyei waac, meih hnangv mbuo mienh waac gorngv ziux yiez fei fangv, bueix jiez sin daaih haaix zanc jangx taux ninh nyei waac, lungh muonz zanc ndaangc bueix yaac jangx taux ninh nyei waac, buangh zuqc haaix nyungc sic yaac jangx taux ninh nyei waac heuc yie mbuo zuqc hnangv nor zoux. Dongh nyungc mienh mv daan gorngv duqv haih ziangh duqv ndaauv hnangv oc, mv baac ninh haih duqv longx, fai gorngv Janx nyei waac naaic duqv longx naaic maaih ziex nyungc eix leiz oc. Mv baac Janx nyei waac naaic haih duqv maaih baengh orn, maaih gorngv wangc siangx aqv, wangc siangx nyei sin, wangc siangx nyei hnyouv haih ziangh hnangv nor. Maaih mienh naaic ninh haih ziangh duqv ndaauv nyei oc, mv baac ninh mbuo maengc naaic mv wangc siangx, mv maaih njien-youh, mv maaih orn-lorqc, mv maaih baengh orn, mv duqv longx, ziangh kouv nyei. Naaiv ninh gorngv mv daan gorngv ziangh duqv ndaauv hnangv, mv baac ziangh duqv baengh orn, ziangh duqv orn-lorqc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo maaih baengh orn maaih orn-lorqc weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv haaix zanc qiex dangx, Mbuo duqv mingh caux Tin-Hungh yiem aqv. So mbuo gox nyei ziangh hoc mbuo mangc jienv zuonv taux caux Tin-Hungh yiem nyei ziangh hoc. Cong-mengh nyei fuqv da'yietv nyungc oc, bun mbuo haih ziangh duqv ndaauv. Da'nyeic nyungc, yiem wuov da'faam yiemc taux da'feix yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, maiv dungx guangc hnamv caux ziepc zuoqv nyei jauv. Oix zuqc zorqv daaih kuangx jienv meih mbuo nyei jaang, aengx fiev jienv meih mbuo nyei hnyouv. Hnangv naaic ziux Tin-Hungh buatc oc, fai ziux Tin-Hungh caux baamh mienh mangc, meih zoux duqv horpc yaac maaih mengh dauh longx. Jiex gorngv oc, maaih haaix dauh mienh maiv oix zoux horpc Tin-Hungh? Maaih haaix dauh mienh maiv oix duqv mengh dauh longx? Maaih haaix dauh mienh maiv oix mienh ceng? Cong-mengh nyei fuqv yietc nyungc naaic bun mbuo zoux horpc Tin-Hungh yaac bun Tin-Hungh a'hneiv. Bun Tin-Hungh horpc hnyouv, bun Tin-Hungh a'hneiv, yaac caux duqv mienh horpc, yaac bun mienh a'hneiv, dongh wuov a'hneiv Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv mbuo maaih hnamv caux maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, Ging-Sou ninh gorngv oc, yiem Ziouv daaih. Maaih hnamv nyei hnyouv, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv yiem Ziouv daaih. Ziepc zuoqv naaic cing-nzengc nyei hnyouv yiem Tin-Hungh daaih. Mbuo nyei maengc yiem gu'nyuoz hnyouv caux yiem ga'nyiec sin zoux nyei nyungc-nyungc haih doix-diuc Tin-Hungh nyei waac. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor. Mbuo nyei hnamv nyei jauv zoux nyungc naaic, mv daan gorngv ga'nyiec sin mbuo zoux, gu'nyuoz hnyouv naaic mbuo zoux hnamv nyei sic doix-diuc taux Tin-Hungh nyei waac. Hnamv nyei naaic horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Liuz wuov zuqc hnoi mbuo nyei sin mbuo zoux nyei nyungc-nyungc mbuo zoux nyei sic naaic buatc doix-diuc Tin-Hungh nyei waac. Dongh naaiv nyungc mienh oc, se hnangv naaiv zoux maaih nyungc fiem-fingx, nyungc fiem-fingx yiem Tin-Hungh daaih bun taux ninh mbuo nyei maengc. Naaiv biux mengh gorngv ninh mbuo duqv zipv Yesu mi'aqv. Se gorngv maaih Yesu maaih yietc liuz maengc, maaih Yesu maaih ninh nyei fiem-fingx. Da'yietv Yo^han, Yo^han da'yietv zaang 14 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc, Yesu nyei fiem-fingx hnangv nor, mbuo duqv zipv liuz Yesu naaic, mbuo maaih Yesu nyei fiem-fingx, ziepc zuoqv nyei hnyouv, hnamv nyei hnyouv yiem Tin-Hungh daaih. Wuov zuqc hnoi nor se gorngv mbuo oix duqv cong-mengh, oix zuqc zorqv Ziouv nyei hnamv nyei zien leiz fiev jienv mbuo hnyouv gu'nyuoz oc. Maaih eix leiz gorngv, mv daan gorngv kuangx jienv mbuo jaang fai fiev jienv hnyouv, maaih eix leiz gorngv mbuo maiv dungx la'kuqv, oix zuqc jangx jienv, ging jienv hnyouv, oix zuqc maaih hnamv, oix zuqc maaih hnyouv ndaauv, oix zuqc maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv hnangv Tin-Hungh nor. Se gorngv maaih hnangv nor zoux, se gorngv mbuo maaih nyungc hnyouv, mbuo maaih nyungc ziepc zuoqv nyei hnyouv nor, mbuo ziouc zoux horpc Tin-Hungh. Mbuo yaac bun ninh a'hneiv mbuo. Mv daan hnangv, se gorngv mbuo horpc Tin-Hungh nor, mbuo zoux nyei yaac horpc kuv nyei mienh, dongh ninh mbuo oix kuv nyei sic nyei mienh, dongh ninh mbuo a'hneiv Tin-Hungh nyei leiz nyei mienh, dongh nyungc mienh. Weic naaiv Ndaawitv Hungh Diex gorngv, yie caux wuov deix zoux doic nyei mienh, dongh ninh mbuo a'hneiv Tin-Hungh nyei mienh, yie yaac a'hneiv ninh mbuo. Se gorngv ninh mv oix Tin-Hungh nyei mienh, meih zoux kuv sic ninh mbuo gauh nzorng oc. Mv baac naaiv gorngv taux se gorngv meih zoux kuv sic nyei mienh, dongh oix kuv sic, oix Tin-Hungh, a'hneiv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo yaac caux jienv a'hneiv. Meih yaac zoux duqv horpc ninh mbuo, ninh mbuo gorngv naaic nongx haic nyei. Hnangv jiex daaih nor, leiz-baaix mbuo horpc zuqc nor, horpc zuqc ceng nyei, dongh nyungc naaic horpc nyei. Mbuo oix zuqc zuotc Yesu nyei nyungc zeiv oc. Yiem wuov Lugaa Sou da'nyeic zaang 52 yiemc, Yesu ninh gunv hlo gunv maaih cong-mengh. Tin-Hungh yaac a'hneiv haic ninh, mienh yaac fih hnangv nyei a'hneiv haic ninh. Mbuo buatc Yesu nyei nyungc zeiv yiem ninh maengc oc. Dongh a'hneiv Tin-Hungh nyei mienh, dongh a'hneiv zien leiz nyei mienh, buatc Yesu zoux nyei sic a'hneiv haic. Dongh nzorng zien leiz, nzorng dongh zoux kuv sic, nzorng njang nyei jauv nyei mienh, buatc Yesu zoux nyei sic oix lorz qangx daix ninh, oix lorz qangx hoic ninh. So mv dungx bieqc hnyouv dorngc gorngv se gorngv meih zoux horpc Tin-Hungh nyungc-nyungc nzengc, mienh ziouc a'hneiv meih mv zeiz oc. Dongh a'hneiv Tin-Hungh wuov deix a'hneiv meih nyei, nzorng Tin-Hungh wuov deix, meih jaa zoux horpc Tin-Hungh, ninh mbuo jaa nzorng meih. Mv baac Yesu, mbuo buatc ninh nyei maengc zoux nyungc zeiv bun mbuo, Tin-Hungh ninh a'hneiv haic Yesu. Fih hnangv nyei mienh yaac a'hneiv ninh, dongh a'hneiv dongh Tin-Hungh wuov deix. Mv baac mv gunv hnangv nor, ninh yaac zoux jienv kuv sic mingh. Da'faam nyungc oc, cong-mengh nyei fuqv bun mbuo haih yangh duqv horpc nyei jauv, horpc nyei jauv-louc mingh. Mbuo oix duqv cong-mengh, oix zuqc longc nzengc hnyouv kaux Ziouv. Maiv dungx kaux ganh mengh baeqc nyei jauv, fai gorngv ganh guai fai ganh nyei za'eix. Ging-Sou naaic ninh hnangv naaiv gorngv oc, se gorngv mbuo oix yangh duqv horpc jauv yiem naaiv seix zaangc, mbuo mv oix caaiv pien, mv oix mingh dorngc, mv oix zuqc buangh zuqc domh sic, mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac, mv dungx kaux mbuo ganh nyei cong-mengh, kaux mbuo ganh nyei za'eix, mbuo ganh mengh baeqc nyei jauv, fai gorngv mbuo guai nyei jauv, dongh mbuo hiuv nyei jauv. Camv nyei oc, mbuo zoux dorngc weic zuqc mbuo mv bangc Tin-Hungh, mbuo mv bangc taux dieh nyungc dongh mbuo horpc zuqc nyei, mbuo bangc taux ganh. Wuov nzunc hnoi nor, mbuo zuqc buangh zuqc sic. Oix duqv cong-mengh, oix zuqc longc nzengc mbuo nyei hnyouv kaux Ziouv. Se gorngv mbuo zien kaux Ziouv naaic, maaih eix leiz gorngv, se gorngv mbuo zien kaux Ziouv, mbuo ziouc muangx ninh nyei waac. Mv daaih gorngv muangx ninh nyei waac hnangv, mbuo ganh, mbuo mv kaux mbuo ganh nyei buonv-zeic, mbuo mv kaux mbuo ganh za'eix, mbuo mv kaux mbuo ganh guai nyei jauv, mbuo kauv hoqc nyei jauv. Mv deix zungv naaiv mv gaux oc, yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei cong-mengh. Weic naaiv oc, mv daan gorngv hnangv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc longc cong-mengh. Naaiv maaih deix mienh gorngv hnangv nor, mbuo kaux Tin-Hungh cong-mengh nor, haaix nyungc baac mienh gorngv daaih mbuo sienx nzengc fai? Mbuo haiz haaix nyungc baac haiz gorngv Tin-Hungh nor, mbuo daaih sienx nzengc fai? Haiz gorngv mienh Tin-Hungh nyei jauv fai oc? Yesu gorngv, mienh gorngv ninh mbuo maaih Singx Lingh nyei, mv baac mbuo zuqc zaah mangc gaax Ging-Sou. Gengh ei Ging-Sou fai doix-diuc Ging-Sou nyei fai? Mienh gorngv Singx Lingh bun yie gorngv daaih, mbuo zuqc mangc gaax naaic gengh doix-diuc Ging-Sou nyei fai? Weic naaiv Ging-Sou heuc mbuo zaah mangc oc. Hnangv mbuo Berean norm jiu-baang nor, ninh mbuo haiz zunh doz mienh zunh liuz, ninh mbuo nzuonx mingh ninh mbuo ganh zaah mangc gaax, zunh nyei mienh naaic doix-diuc Ging-Sou nyei fai? Ninh mbuo gorngv naaic ei Ging-Sou njaaux nyei fai? Baulo gorngv dongh norm jiu-baang naaic benx longx nyei jiu-baang, benx nyungc zeiv jiu-baang, mbuo zuqc zuotc. Ninh mbuo haiz liuz ninh mbuo mingh zaah mangc liuz. Weic naaiv Tin-Hungh bun mbuo maaih cong-mengh, mbuo maaih nqorngv-famv oc. Mbuo mienh waac gorngv mbuo maaih nqorngv-famv nyei sienx Tin-Hungh mienh, mv zeiz gorngv mbuo bangc kaux Tin-Hungh hnangv, mv zeiz oc. Mv baac mbuo mv baac zuqc longc mbuo nyei nqorngv-famv, longc dongh Tin-Hungh bun mbuo nyei cong-mengh, mbuo samx mangc gaax, samx mangc gaax, mbuo ginv mangc gaax dongh mbuo buatc nyei sic nyungc-nyungc hnangv nor. Weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo maaih nqorngv-famv daaih oc, mbuo zuqc ginv longx nyei jauv fai mv longx nyei jauv, horpc fai mv horpc. Mbuo mangc gaax mienh gorngv nyei naaic, mbuo zic duqv hnangv nor, zuqc hnangv nor, mv dauh naaic hnangv nor hnangv nor, mbuo zuqc haih mangc hnangv nor. Yiem mbuo zoux nor, se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, Ging-Sou ninh gorngv yiem mbuo zoux nyei diuv diuc jauv oix zuqc nyiemc ninh yaac fih hnangv nyei. Mv daan gorngv mbuo zuqc kaux ninh hnangv. Kaux naaic maaih leiz gorngv bangc aqv. Kaux fai bungx hnyouv Tin-Hungh, fai naaic maaih leiz gorngv oc, mbuo laanh laanh mienh ganh zuqc ginv bangc fai ginv bungx hnyouv Tin-Hungh. Kaux joux waac naaic eix leiz naaic hnangv nor, hnangv gorngv yietc norm dorngx nor, yie mangc daaih yie souv wuov nor, yie bangc jienv naaiv, yie nor mv maaih norm ga'naaiv nor, yie za'naaic mv haih souv aqv. Weic zuqc yie bangc naaiv, yie kaux naaiv, naaic maaih eix leiz naaiv tengx yie, yie bungx hnyouv naaiv, bun yie mv king. Kaux nyei eix leiz naaic hnangv nor, hnangv mbuo bungx hnyouv oc, fai ndiangx, fai mbuo maan jienv ndiangx, mbuo hitv kuonx fai zoux haaix nyungc oc, naaic mbuo bungx hnyouv naaic, mbuo gorngv, Ov, naaic mbuo mv king aqv, mbuo maan jienv naaic mbuo mv king aqv. Ziouv nyei waac hatc mbuo, ninh gorngv taux gorngv mv daan gorngv mbuo zuqc nyiemc ganh, nyiemc yiem diuv diuc jauv zuqc nyiemc ganh. Nyiemc ganh mv baac nyiemc mingh yiem ninh nyei buoz-ndiev. Ninh ziouc mbuo bun mbuo yangh nyei jauv haih, mbuo mienh nyei waac gorngv, yangh nyei jauv-louc yuonh, fai fioux nzengc, fioux nzengc, fioux njang nzengc jauv dongh haih torngv zuqc mbuo nyei jauv, dongh mbuo haih ndiqv zuqc ndorpc nyei jauv, fai dorh mingh taux dongh mbuo nyei mouz deic mbuo haih zuqc mingh. Hnangv mbuo nyei fu'jueiv faix nyei ziangh hoc yangh jauv nor, se gorngv ninh mbuo bungx hnyouv mbuo, ninh mbuo oix yangh jauv jiez gorn yangh jauv, mbuo fioux nzengc jauv bun ninh mbuo mv ndiqv zuqc haaix nyungc yiem mv ndaangc, bun ninh mbuo haih yangh jienv jauv daaih taux naaiv. Tin-Hungh oix hnangv nor fioux daaih yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv oc, naaiv yietc nyungc cong-mengh nyei fuqv hnangv nor, se gorngv mbuo longc nzengc mbuo nyei hnyouv kaux Ziouv, mbuo yaac nyiemc ninh, nyiemc ninh zieqv duqv gorngv mbuo ganh mv haih zoux, oix zuqc bangc kaux ninh. Ninh oix hnangv nor tengx mbuo fioux nzengc mbuo nyei jauv njang daaih, bun mbuo maiv ndiqv zuqc ndorpc, bun mbuo yaac maiv mingh duqv taux mbuo nyei mouz deic. Mbuo mangc gaax mbuo nyei maengc oc, nzunc nzunc dongh mbuo buangh zuqc nyei sic mbuo ndiqv zuqc ndorpc camv nyei oc. Camv nyei, weic zuqc mbuo mv longc nzengc mbuo hnyouv kaux Ziouv, weic zuqc mbuo mv nyiemc ninh. Mbuo ei mbuo ganh nyei hnyouv zoux liuz, mbuo ganh buangh zuqc mv deix ziex nyungc nyei sic dongh mbuo buangh zuqc nyei. Maaih hnangv yie gorngv nor, naaiv bun mbuo mangc taux nyiemc ninh, maaih leiz gorngv mbuo zuqc muangx ninh, oix zuqc hiuv caux ninh jiu tong, oix zuqc maaih zanc-zanc, zanc-zanc maaih caux ninh jiu tong la'haaix, muangx ninh nyei waac, hiuv ninh nyei waac, ei ninh nyei waac zoux. Mbuo ziangh mbuo nyei seix zaangc mbuo zieqv duqv ninh yaac bangc kaux ninh. Hnangv mbuo tauv qiex nor, maaih deix mienh mbuo tauv gau qiex naaic mbuo mv zuqc nzauh aqv, mbuo bueix njormh mbuo mv zuqc nzauh gorngv yie zuqc jangx jienv tauv qiex, mv zuqc. Weic zuqc mbuo tauv guenx, mbuo za'naaic hiuv duqv ganh tauv mi'aqv, mbuo mv zuqc hnamv jienv gorngv yie zuqc zoux naaiv, yie zuqc zoux wuov. Mbuo ganh hnangv nor mi'aqv. Mbuo oix zuqc bangc kaux Tin-Hungh hnangv mbuo bangc qiex nor, hnangv mbiauz bangc taux wuom wuov nor. Naaiv laaic bun mbuo mangc taux naaic, hnangv nor, se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, mbuo mv daan gorngv oc, Tin-Hungh nyei cong-mengh bun taux mbuo hnangv, mv baac ninh gorngv mbuo buatc nyei jauv yaac sung yaac yuonh, mv maaih sic daaih hoic zuqc mbuo. Weic zuqc ninh liuc leiz ziangx mbuo nyei jauv, liuc leiz ziangx mbuo nyei jauv bun mbuo haih mingh duqv sung nyei oc, yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Zoux mbuo haih mangc taux, borqv jienv mingh oc, cong-mengh nyei fuqv bun mbuo haih wangc siangx, bun mbuo nyei sin haih kuh yiem. Da'7 yiemc taux da'8 yiemc. Maiv dungx hnamv, ninh gorngv taux gorngv maiv dungx hnamv maaih cong-mengh. Mbuo mv bangc taux naaiv oc, oix zuqc taaih Ziouv yaac leih nqoi orqv nyei sic. Hnangv naaic zoux ziouc hnangv longx haic nyei ndie zorc meih wangc siangx, meih nyei sin yaac kuh yiem. Jiex yie naaic gaax mbuo, maaih haaix dauh mv oix sin kuh yiem? Maaih haaix dauh mv oix wangc siangx? Yietc nyungc cong-mengh nyei fuqv oc, bun taux mbuo nyei maengc, weic mbuo zipv Yesu, weic mbuo muangx ninh nyei waac, mbuo ei ninh nyei waac, weic mbuoqc ninh nyei waac. Mbuo dorh ninh nyei waac daaih longc yiem mbuo nyei maengc, mbuo longc nzengc mbuo hnyouv kaux ninh, mbuo bangc ninh oc, nyei mienh maaih nyungc fuqv naaic, bun mbuo nyei sin wangc siangx yaac kuh yiem nyei yiem. Oix duqv cong-mengh, oix zuqc maiv dungx hnamv taux ganh nyei cong-mengh. Naaiv yietc nyungc hnangv nor, laaic duqv ganh guai fai mbuo haih longc mbuo nyei za'eix, mbuo nyei cong-mengh, mbuo kauv hoqc nyei jauv daaih haih tengx duqv mbuo ganh. Camv nyei oc, naaiv yietc nyungc naaiv, jiez gorn nyei domh zuiz oc, mienv nyei zuiz naaic, ninh oix longc mengh dauh. Ninh laaic duqv ninh oix hnangv nor, ninh oix hnangv nor, oix longc mengh dauh daaih. Weic naaiv Tin-Hungh ninh gorngv mbuox mbuo, mbuo oix duqv zipv Tin-Hungh nyei zien cong-mengh naaic, mbuo zuqc maiv dungx hnamv taux ganh maaih nyei cong-mengh. Weic zuqc mbuo hnamv mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo kauv hoqc ndongc haaix lauh baac mbuo nyei hiuv naaic mv dien hnangv. Beiv taux dongh Tin-Hungh, mbuo hnamv zaaic Tin-Hungh nyei cong-mengh. Weic naaiv ninh gorngv mv dungx laaic duqv ganh guai, laaic duqv ganh nyei hnyouv gaux aqv. Mv baac oix zuqc taaih Ziouv. Taaih wuov joux waac naaic maaih eix leiz gorngv gamh nziex ninh. Maaih eix leiz gorngv mbuo zuqc zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh, mbuo haih dau duqv horpc ninh weic zuqc mbuo zieqv duqv ninh. Taaih naaic eix leiz hnangv nor, mbuo taaih naaic mbuo zuqc zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh, wuov nzunc hnoi mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic mbuo haih dau duqv horpc ninh weic zuqc mbuo zieqv duqv ninh haaix dauh. Weic naaiv oc, mbuo dau duqv zuqc horpc ninh, yietc nyungc mbuo oix zuqc zoux se gorngv mbuo zuqc leih nqoi orqv sic. Mbuo dau duqv zuqc ninh oc, weic zuqc mbuo zieqv duqv haaix dauh, Tin-Hungh dongh haaix dauh, mbuo haaix nor taaih ninh, mbuo zieqv duqv ninh nor, mbuo zuqc leih nqoi orqv nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Mbuo maiv haih taaih Ziouv se gorngv mbuo zoux doix-dekc Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac gorngv naaiv benx zuiz, mbuo zoux jienv zuiz mingh oc, naaiv mv haih bun haih taaih Tin-Hungh, weic zuqc mbuo zoux nyei sic doix-dekc Tin-Hungh. Yietc nyungc naaic biux mengh ninh gorngv, oix zuqc taaih Ziouv. Se gorngv meih oix taaih Ziouv nor, meih oix zuqc leih nqoi orqv nyei sic. Se gorngv meih hnangv nor zoux nor, meih ziouc wangc siangx, meih sin kuh yiem. Weic camv nyei oc, taaih Tin-Hungh, mbuo mv taaih Tin-Hungh oc, mbuo zoux nyei sic bun mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv maaih ziex nyungc kuonx hnyouv yiem mbuo nyei maengc. Zeiz nyei oc, nyungc baav naaic mienh zoux nyei sic hoic zuqc mbuo yaac maaih. Mienv daaih hoic mbuo yaac maaih. Mv baac camv nyei sic oc, mbuo zoux daaih hoic zuqc mbuo nyei hnyouv, weic zuqc mbuo nyei lingh wuonh mv wangc siangx, mbuo nyei sin yaac mv wangc siangx. Weic zuqc mbuo nyei sin mv wangc siangx, mbuo nyei lingh wuonh yaac mv wangc siangx. Yietc nyungc caux wuov nyungc naaic ziouc jiu tong nyei, yietc nyungc hoic zuqc mbuo. Se gorngv mbuo caux Tin-Hungh weic zuqc mbuo zoux zuiz liuz, mbuo caux Tin-Hungh mv maaih jiu tong, weic zuqc mbuo caux Tin-Hungh mv maaih jiu tong, mbuo nyei sin mv wangc siangx. Mbuo nyei sin mv wangc siangx, mbuo maaih ziex nyungc kuonx mbuo nyei hnyouv. Wuov zuqc hnoi mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv mv wangc siangx liuz, lingh wuonh mv wangc siangx liuz, mbuo nyei sin ziouc mv wangc siangx, mbuo buangh zuqc ziex nyungc nyei sic, weic zuqc mbuo caux Tin-Hungh mv maaih jiu tong. Taaih Ziouv se cong-mengh nyei gorn. Ging-Sou ninh gorngv, maaih cong-mengh nyei fuqv hnangv naaic. Se gorngv maaih cong-mengh nyei fuqv se hnangv ndie nor, Ging-Sou ninh gorngv oc, hnangv ndie zorc longx. Hnangv ndie zorc longx meih wangc siangx fai zorc duqv meih sin wangc siangx. Naaiv bun mbuo mangc taux ziex nyungc nyei gorngv taux naaiv, gorngv taux gorngv hnangv ndie zorc. Ndie zorc longx mbuo nyei maengc, hnangv mbuo nyanc ndie mienh mbuo hiuv duqv nyei oc, hnangv ndie zorc longx mbuo nyei sin. Maaih camv nyei oc, mbuo nyei baengc naaic mv zeiz sin baengc, hnyouv nyei baengc, lingh wuonh nyei baengc yaac maaih. Zoux mbuo zuqc mangc gaax oc, yie caux Tin-Hungh naaic hnangv nor. Tin-Hungh laengz jienv gorngv ninh biux mengh ninh gorngv sin zaangc caux lingh wuonh naaic i nyungc naaic oix zuqc wangc siangx. Naaiv ninh gorngv naaic hnangv nor, mbuo nyei sin caux mbuo lingh wuonh naaic oix zuqc wangc siangx. Se gorngv mbuo nyei sin mv wangc siangx nor, mbuo nyei sin hoic zuqc mbuo lingh wuonh nyei jauv. Lingh wuonh mv wangc siangx nor, lingh wuonh hoic zuqc mbuo nyei sin. Mv sienx mbuo mangc mbuo nyei maengc zunv nzunc mbuo zaah oc. Se gorngv mbuo zoux haaix nyungc doix-dekc Tin-Hungh, mbuo caux Tin-Hungh mv maaih jiu tong nor, mbuo haiz mbuo nyei sin mv kuh yiem ziex nyungc. Mv baac se gorngv mbuo nyei sin yaac maaih baengc nor, mbuo nyei lingh wuonh haih aqc gorx, mbuo maaih ziex nyungc cai taux dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Tin-Hungh ninh laengz nyei waac naaiv, naaiv yietc nyungc mbuo zuqc bieqc hnyouv yiem naaiv Cong-Mengh ndaangc yie la'kuqv oc, yie zuqc gorngv taux Tin-Hungh laengz nyei waac yiem naaiv Cong-Mengh Sou naaic benx pou-tong nyei laengz. Benx pou-tong nyei laengz maaih eix leiz gorngv mienh camv hnangv naaiv, mv baac maaih deix maiv hnangv naaic. Maaih mienh taaih Tin-Hungh nyei, mv baac maaih mienh camv nyei ninh mbuo buangh zuqc sic, maaih ziex nyungc hoic sin nyei jauv, hoic lingh wuonh nyei jauv yaac maaih nyei. Maaih mienh hnamv haic Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh nyei, buangh zuqc mv deix sic yaac maaih nyei. Mv baac pou-tong nyei jauv, pou-tong camv cuotv nyei daaih, cuotv daaih nor, nyungc-nyungc cuotv daaih nor, se gorngv mbuo taaih Ziouv yiem mbuo nyei maengc, mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux yiem mbuo nyei maengc, se gorngv wuov nzunc hnoi nor, mbuo nyei sin yaac gauh kuh yiem, mbuo nyei lingh wuonh yaac gauh wangc siangx, mbuo yaac buangh zuqc nyei sic yaac gauh zoqc yiem mbuo nyei maengc. Pou-tong naaic hnangv nor nyei, pou-tong naaic bun mbuo mangc taux nor. Mv baac maaih camv nyei ninh mbuo gan longx Tin-Hungh nyei, mv baac buangh zuqc sic yaac maaih nyei. Mv baac pou-tong nyei mienh nor hnangv nor, pou-tong nyei jauv naaic ninh mbuo samx daaih mangc naaic buatc hnangv nor. So mbuo jangx jienv oix nzunc baav mbuo buangh zuqc sic mbuo naaic gaax, Ziouv aah, yie caux meih hnangv haaix nor jiu tong oc? Yie zoux haaix nyungc daaih dorngc Tin-Hungh fai? Weic naaiv Yaagorpc Sou ninh gorngv, haaix dauh mienh butv baengc heuc mienh mingh taux ninh mbuo biauv, ninh mbuo ganh zuqc nyiemc zuiz ndaangc liuz heuc mienh tengx ninh mbuo daux gaux. Se gorngv ninh mbuo zoux zuiz, ninh mbuo nyiemc zuiz liuz, Tin-Hungh ziouc guangc ninh mbuo zuiz, zorc ninh mbuo baengc longx daaih. Zorqv mbuo doqc taux Yaagorpc Sou ninh hnangv nor gorngv oc, meih maaih sic yiem meih maengc hnangv nor. Borqv jienv mingh oc, cong-mengh nyei fuqv bun mbuo maaih gaux dongh mbuo qiemx zuqc longc yiem naaiv seix zaangc. Yie naaic gaax mbuo, maaih haaix dauh gorngv, yie mv oix longc gorngv, mv oix maaih ga'naaiv gaux yiem naaiv seix zaangc? Haaix dauh baac Ging-Sou ninh gorngv se gorngv mbuo oix nyei ga'naaiv naaic yiem naaiv seix zaangc naaic mv maaih hnoi gaux, cuotv liuz mbuo zieqv duqv Tin-Hungh oc. Ging-Sou gorngv hnangv deic nyuoqc maiv hnoi buangv, hnangv mienh yungz gu'nguaaz maiv hnoi jiemc. Zanc-zanc doix-doix fingx-fingx, zanc-zanc maaih ziangh hoc mienh yungz jienv gu'nguaaz. Fih hnangv nyei oc, mienh mv sienx Tin-Hungh mienh zanc-zanc daaih daic mingh ndortv deic nyuoqc, zanc-zanc maaih jienv naaic. Mv baac yietc nyungc cong-mengh nyei fuqv oc, ninh bun taux mbuo maaih gaux dongh mbuo qiemx zuqc longc nyei. Weic naaiv Yesu njaaux ninh sai-gorx mbuo daux gaux, ninh gorngv, mv zeiz bun yie maaih ziex hnyangx nyei longc, siou jienv ziex laaic lauh ziex ziepc hnyangx nyei longc, mv baac ih hnoi bun maaih gaux ih hnoi nyei nyanc hopv. Weic naaiv yiem Cong-Mengh Sou 30 zaang ninh gorngv taux maaih dauh yietc dauh guai mienh, ninh gorngv taux gorngv, tov Tin-Hungh bun yie maaih gaux longc hnangv. Mv dungx bun yie ngorc, weic zuqc bun yie ngorc nor, deix baav yie haih mingh nimc ga'naaiv zoux dorngc Ziouv nyei mbuox. Mv dungx bun yie ba'laqc maaih camv jiex ndaangc liuz bun yie haih la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Mv baac bun yie yietc hnoi maaih gaux yietc hnoi nyanc, bun yie buangv hnyouv buangv eix nyei dongh yie maaih nyei. Weic naaiv cong-mengh ninh gorngv taux yietc nyungc fuqv oc, dongh mbuo zipv Yesu, zipv cong-mengh, yietc nyungc fuqv ninh bun taux mbuo naaic se bun mbuo gaux dongh mbuo qiemx zuqc nyei. Jangx jienv oc, mv zeiz dongh mbuo oix nyei, mv baac dongh mbuo qiemx zuqc nyei. Cong-mengh nyei mienh zieqv duqv gorngv oc, nyungc-nyungc ninh mbuo maaih naaic se yiem Ziouv Tin-Hungh daaih, weic Tin-Hungh nyei en hnangv. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv, oix zuqc longc meih nyei zinh zoih caux meih nyei yietc zungv gaeng-zuangx nyei daauh torngx biouv taaih Ziouv. Naaiv se benx buoqc zaangc oc. Naaiv naaic jienv nyei ninh mbuo fingx naaic, mbuo zuqc bieqc hnyouv taux ninh mbuo fingx. Yiem I^saa^laa^en nyei deic-bung nyei mienh, ninh mbuo longc daauh torngx gaeng-zuangx ninh mbuo duqv daaih nyei mingh taaih Ziouv, biux mengh gorngv ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh, biux mengh gorngv ninh mbuo laengz zingh Tin-Hungh, yaac biux mengh gorngv ninh mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh dongh liuc leiz nyungc-nyungc yiem ninh mbuo maengc wuov dauh Tin-Hungh. Weic naaiv ninh mbuo daauh torngx gaeng-zuangx ninh mbuo duqv daaih, ninh mbuo mv zeiz nyanc ndaangc. Ninh mbuo dorh mingh fongc horc Tin-Hungh benx da'yietv longc jienv jiex yiem ninh mbuo maengc. Ninh mbuo gorngv, Ziouv aac, yie mbuo zieqv duqv gorngv naaiv meih ceix daaih, meih liuc leiz ziangx, yie mbuo haih zuangx nyim, yie mbuo haih fuqv wuom, mv baac meih bun gaeng-zuangx hlo daaih. Meih liuc leiz nyungc-nyungc. Yiem Nzamc Leiz-Latc Sou 26 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'faam yiemc biux mengh hnangv nor. Ninh mbuo fingx mienh naaic, ninh mbuo hnangv nor fongc horc, ninh mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo naaiv se Tin-Hungh liuc leiz, Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih qaqv maaih banh zeic. Weic naaiv yiem Siang Ging-Sou oc, mbuo fongc horc Tin-Hungh. Mbuo lungh ndorm zanc mbuo siou mbuo nyei nyaanh, mbuo fongc horc Tin-Hungh naaic maaih eix leiz fih hnangv nyei. Da'yietv oc, mbuo zieqv duqv gorngv naaiv benx mbuo nyei buoqc zaangc. Mbuo longc mbuo nzuih ceng Tin-Hungh, mbuo longc nyungc-nyungc buoqc zaangc Tin-Hungh, longc mbuo nyei maengc buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo yaac longc mbuo nyei zinh nyaanh dorh Tin-Hungh ceix bun mbuo. Yaagorpc Sou gorngv nyungc-nyungc longx nyei sic yiem Tin-Hungh bun daaih. Tin-Hungh nyei fuqv. Zoux mbuo fongc horc bun Tin-Hungh naaic, mv daan gorngv tengx duqv jiu-baang hnangv, mv baac naaic maaih eix leiz yiem zoux cuotv eix leiz gorngv yie buoqc zaangc Tin-Hungh dongh yie fongc horc nyei. Da'nyeic nyungc oc, dongh yie duqv nyaanh daaih, yie zoux gong yie duqv nyaanh daaih nyei oc, yie dorh daaih bun Tin-Hungh, biux mengh gorngv hnangv benx daauh torngx nyei gaeng-zuangx, biux mengh gorngv naaiv se biux mengh gorngv yie zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh, yaac zieqv duqv Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh liuc leiz nyungc-nyungc bun yie. Yie maaih qaqv zoux gong weic zuqc Tin-Hungh bun qaqv yie. Yie maaih gong zoux weic zuqc Tin-Hungh nyei en-zingh. Weic naaiv yie duqv nyei oc, yie mv nimc Tin-Hungh nyei, yie bun nzuonx daauh torngx ninh nyei. Nyei zunh doz doic oc, ninh gorngv, wuov zanc ninh njaaux taux yietc nyungc yie, ninh gorngv mbuox yie, ninh gorngv, ninh mbuo i hmuangv naaic ninh mbuo duqv nyaanh daaih nor, da'yietv jiex kuaaiv check naaic ninh mbuo fiev oc. Da'yietv jiex wuov deix nyaanh ninh mbuo fiev naaic, ninh mbuo mv zeiz fiev bun naaiv, ninh mbuo qiemx zaeqv naaiv, qiemx biauv naaiv, qiemx douz naaiv, qiemx naaiv, bun liuz zengc liuz ninh mbuo se daaih gorngv, o, yie norm hlaax nyieqc zengc deix nyei dorh mingh bun Tin-Hungh hnangv nor fongc horc. Bun zengc nyei ga'naaiv Tin-Hungh mv zeiz. Ninh mbuo fongc horc Tin-Hungh, ninh mbuo ei jienv naaiv, ninh mbuo bun daauh torngx dongh ninh mbuo maaih nyei. Da'yietv jiex wuov kuaaiv nyaanh ninh mbuo fiev cuotv daaih bun naaic, ninh mbuo fiev cuotv bun Tin-Hungh liuz, ninh mbuo maaih zengc wuov deix naaic, ninh mbuo se daaih manc-manc bun ninh mbuo nyei zaeqv, bun haaix nyungc zaeqv gauh jienv jiex deix bun jienv mingh. Liuz taux ninh mbuo longc dongh ninh mbuo siou nyei ga'naaiv dongh nqa'haav laai wuov deix. Ninh hnangv nor njaaux taux oc. Yie buatc gengh nongx nyei, se gorngv mbuo zieqv duqv naaic. Se gorngv mbuo zieqv mv duqv gorngv daauh torngx Tin-Hungh bun mbuo daaih maaih gong maaih qaqv, maaih deix gorngv naaic yie ganh zoux daaih yie ganh qaqv. Se gorngv Tin-Hungh bun meih qaqv, bun meih butv baengc oc, meih zungv mv maaih gong zoux. Mv bun meih gong-ziouv haih duqv wangc siangx, mbuo mv maaih gong zoux, mbuo mv duqv la'kuqv naaic oc. Mbuo jangx duqv Joseph nyei. Ninh mingh taux ndaauv baac Tin-Hungh liuc leiz ziangx ninh gong-ziouv. Ninh mbuo zieqv duqv gorngv weic Joseph ninh mbuo duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Mbuo mv baac zuqc hnangv nor zieqv duqv naaic oc. Hnangv naaic, mbuo nyei lamz, Ging-Sou gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, mbuo nyei lamz ziouc buangv nzengc, buangv nzengc oc, liouc cuotv nyei ga'naaiv. Yiem Tin-Hungh laengz nyei waac caux I^saa^laa^en Mienh nor gorngv, lamz buangv nzengc fai gaeng-zuangx buangv nzengc biux mengh gorngv Tin-Hungh ceix fuqv. Nyei nor mbuo lamz buangv nzengc, maaih mienh nyei lamz kungx nzengc, weic zuqc ninh mbuo mv dorh gaeng-zuangx bun Tin-Hungh. Yie gorngv naaiv bun mbuo mangc taux hnangv nor, zinh ndaangc mienh zuangx ndeic mienh ninh mbuo hiuv duqv naaiv nyei. Haaix dauh mienh siou duqv gaeng-zuangx dorh nongx jiex daauh torngx setv nongx jiex nyei gaeng, nongx jiex nyei buonv, nongx jiex nyei nyim nor, dorh deix mingh nyanc ninh nor, dih hnyangx nor mv maaih ga'naaiv zuangx aqv. Kuv haic deix dorh mingh nyanc nor, mv maaih zuangx. Mv baac mbuo siev duqv nyanc jienv jiex wuov deix, nongx jiex wuov deix nyim oc, mbuo dorh daaih liouh jienv dih hnyangx dorh mingh zuangx weic zuqc duqv gauh camv. Mv baac mbuo nyanc nyei dongh wuov zengc njiec deix wuov deix. Mv gunv mbuo diev jienv nyei ziangh hoc oc, mv baac mbuo dih hnyangx mbuo dorh mingh zuangx, mbuo duqv gauh camv jiex. Fih hnangv yaac Tin-Hungh njaaux taux mbuo gorngv oc, mbuo haih zuangx njiec ndau haih fuqv wuom, mv baac Tin-Hungh bun hlo daaih. Mbuo mv duqv la'kuqv dongh mbuo duqv nyei gaeng-zuangx, duqv nyei ga'naaiv bieqc taux mbuo nyei lamz oc. Maaih camv nyei oc, mbuo bieqc hnyouv dorngc naaiv. Yietc nyungc Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo, bun mbuo maaih gaux nyei mienh dongh mbuo qiemx zuqc nyei, weic zuqc da'yietv oc, mbuo bun taux Tin-Hungh dongh ninh nyei fuqv mbuo zieqv duqv naaic. Daauh torngx mbuo maaih nyei, mbuo dorh mingh taaih Ziouv. Maaih eix leiz gorngv taaih Ziouv, maaih eix leiz gorngv yie zoux nyei oc, bun Tin-Hungh nyei, doix-diuc Tin-Hungh nyei waac heuc yie zoux nyei. Yie doix-diuc Tin-Hungh nyei oc, wuov zuqc hnoi nor mbuo lamz ziouc haih buangv nzengc liouh jiex. Ging-Sou ninh gorngv ninh mv buatc jiex haaix dauh dongh ziepc zuoqv nyei gan Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc ngorc. Se gorngv mbuo zingx nyei yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo buatc Tin-Hungh gengh nzie mbuo longx haic, goux mbuo longx haic. Se gorngv mbuo zieqv duqv gorngv nyungc-nyungc fuqv yiem Tin-Hungh daaih taux mbuo nyei maengc, mbuo ziouc haih taaih Tin-Hungh dongh yiem mbuo maaih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv. Weic zuqc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh, zieqv duqv gorngv mbuo maaih nyei, naaic se mv zeiz mbuo nyei, se Tin-Hungh nyei, mbuo goux hnangv. Hnangv mbuo fongc horc Ziouv ih jaax hnoi nor, mbuo fongc horc mv zeiz gorngv weic zuqc gorngv mbuo zuqc bun, mv baac mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Mbuo zuangx nyei mbuo siou, mbuo zuangx camv siou duqv camv, zuangx zoqc siou duqv coqc. Mbuo zieqv duqv gorngv ninh bun mbuo gaux dongh mbuo qiemx zuqc nyei, mbuo ih zanc bun dongh mbuo zieqv duqv nyei. En-zingh hnangv nor. M'daaih hnangv mbuo nor, mbuo hnamv gaax maah oc. Mbuo maaih ziex dauh, mbuo maaih fu'jueiv lorqc. Yie haiz maaih dauh mienh gorngv nor, ninh dorh ninh fu'jueiv mingh maaiz ga'naaiv nyanc, maaiz wuov French fry, maaiz wuov ndoih ix nyanc oc. Mv baac maaiz daaih ninh zueiz jienv mangc ninh fu'jueiv nyanc buatc ninh ngorc gau. Ninh fu'jueiv zueiz nyanc jienv ninh haiz ngorc gau liuz, ninh nyiepv diuh daaih guoqv wuov nyanc nor, ninh fu'jueiv daaih ngauh ngaux nyei gorngv oc, Aav, naaic mv nyei, mv nyei. Mbuo maaih ziex dauh hnangv nor. Mbuo nyei die maaiz bun mbuo yietc ndui naaiv an jienv naaiv bun mbuo nyanc. Mv baac mbuo die gorngv heuc bun deix nzuonx nor, mbuo gorngv, Ov, naaic mv nyei, nzaeng jienv dieh nzuonx nor, mbuo die mv bun mbuo. Nyei dorn hiuv duqv oc, nyei dorn oix zuqc zieqv duqv gorngv, nyei die oix nyanc gunv zorqv nyanc. Naaic weic zuqc meih maaiz daaih bun yie hnangv. Meih oix nyanc nor meih aengx maaiz gauh camv, meih maaih nyaanh nyei meih oix maaiz gauh camv, meih maaiz duqv nyei. Dieh nzunc yie oix nyanc yie tov nor meih yaac bun aqv, weic zuqc mv nzunc meih, yie maaiz bun yie, meih nyiepv diuh yie mv ko lo. Mbuo mv baac zuqc zieqv duqv naaic hnangv nor. Naaiv yiem Ging-Sou oc, hnangv yie gorngv nor, njaaux taux mbuo gorngv oc. Mv yiem Ging-Sou naaiv mv zeiz njaaux taux mbuo gorngv, o, mbuo hnangv nor fongc horc Tin-Hungh nor mbuo gengh butv zoih, mbuo duqv gaux longc, mbuo maaih nyungc-nyungc mbuo oix nyei, mv zeiz. Ninh gorngv naaiv, naaiv mv zeiz gorngv njaaux taux gorngv mbuo hnangv nor zoux nor mbuo haih butv zoih, mv zeiz. Mv baac naaiv njaaux taux mbuo gorngv oc, mbuo horpc zuqc, mbuo horpc Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc hnangv nor zoux. Hnangv nor zoux se weic zuqc mv zeiz gorngv mbuo oix duqv nzuonx, mv zeiz. Mv baac weic zuqc mbuo hnangv nor zoux mbuo taaih Ziouv, dongh mbuo fongc horc nyei naaic mbuo benx taaih Ziouv. Weic zuqc mbuo zieqv duqv ninh bun mbuo nyei en-zingh, zieqv duqv ninh bun mbuo maaih qaqv, maaih maengc, maaih gong, maaih buonv zeic, maaih dorngx mingh zoux gong, maaih qangx mingh zoux gong. Weic naaiv oc, mbuo bun nzuonx ninh, weic mbuo biux mengh gorngv, Yie laengz zingh meih, Ziouv aac, bun yie longx nyei, bun yie maaih qaqv, bun yie maaih gong-ziouv, bun yie maaih buonv zeic zoux. Mbuo jangx jienv naaiv oc, yietc nyungc cong-mengh nyei fuqv naaic bun taux mbuo hnangv nor. Nqa'haav laai nyungc cong-mengh nyei fuqv oc, maaih deix gorngv, Ov, naaiv Tin-Hungh nyei waac gorngv daaih haaix nzunc baac mingh taux kungx gorngv zuqc yie hnangv. Haaix jangx Tin-Hungh waac, haaix jangx mienh mingh taux mienh gorngv zuqc yie hnangv. Weic zuqc Ging-Sou nyei waac hnangv nor, cong-mengh nyei fuqv yietc nyungc bun taux mbuo naaic, se gorngv bun mbuo haih dau, haih dau duqv horpc dongh Tin-Hungh njaaux mbuo nyei jauv. Se gorngv mbuo gengh maaih Tin-Hungh nyei cong-mengh, mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv naaic, mbuo mingh taux mbuo haiz mienh gorngv naaic zuqc mbuo naaic, mbuo zuqc yienx. Weic zuqc duqv cong-mengh nyei mienh mv mangc piex Ziouv mborqv njaaux nyei waac, yaac mv youx gorngv Tin-Hungh njaaux nyei waac, Tin-Hungh gorngv njaaux waac. Mbuo mienh nyei waac ninh gorngv duqv cong-mengh nyei mienh fai zipv cong-mengh nyei mienh duqv nyei fuqv naaic, mv mangc piex Ziouv mborqv njaaux, yaac mv youx Tin-Hungh gorngv njaaux nyei waac. Weic zuqc haaix nyungc? Mangc piex fai youx dongh Tin-Hungh gorngv oc. Maaih leiz gorngv naaic, Tin-Hungh naaic mingh taux haaix zanc baac mienh gorngv taux yie hnangv. Mangc jienv mienh hmien gorngv hnangv. Mv zeiz oc. Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac, meih zoux dorngc ninh nyei waac hnangv i maengx nzuqc laic nor, meih yangh jienv mbu'ndongx nor meih mv zuqc oc. Mv baac meih caaiv pien mv bung yaac haiz gaatv zuqc meih, caaiv pien mv bung yaac haiz gaatv zuqc meih, weic zuqc ninh nyei waac naaic i maengx nzuqc laic taux meih nyei maengc. Maaih cong-mengh mienh hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh gorngv, Yie nyei dorn aah! Maiv dungx mangc piex Ziouv mborqv njaaux meih nyei waac, yaac maiv dungx youx ninh gorngv njaaux, weic zuqc Ziouv hnamv wuov dauh ninh gorngv njaaux wuov dauh, hnangv nyei die njaaux ninh nyei a'hneiv nyei dorn. Duqv Tin-Hungh njaaux mbuo, duqv Tin-Hungh waac gorngv mbuox mbuo naaic, mbuo gengh laengz zingh haic ninh. Weic zuqc duqv cong-mengh zipv daaih nyei mienh oc, weic zuqc mbuo duqv Ziouv hnamv mbuo, mbuo zieqv duqv Ziouv hnamv haic yie, ninh daaih njaaux yie. Maaih haaix dauh a'hneiv gauh mborqv ninh fu'jueiv oc? Mv zeiz waaic nyei domh mienh. Waaic nyei domh mienh, orqv nyei domh mienh, ninh mbuo mborqv ninh fu'jueiv oc, mborqv ninh mbuo qiex fiu fai mborqv ninh mbuo zoux ziex nyungc mborqv, weic zuqc ninh mbuo a'hneiv gorngv weic zuqc ninh mbuo haih mborqv mienh oc. Mv baac kuv nyei domh mienh naaic, nzunc nzunc ninh mbuo zoux fu'jueiv zoux waaic zoux dorngc nor, Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc mborqv njaaux ninh mbuo, weic zuqc mborqv njaaux naaic bun ninh mbuo haih simv nqoi orqv nyei sic, simv nqoi mv zuqc mingh ndortv deic nyuoqc. So mbuo, weic zuqc mbuo hnamv mbuo mborqv njaaux, hnangv Ging-Sou gorngv, hnangv mbuo zoux die nyei mienh mbuo hnamv mbuo nyei fu'jueiv, mbuo mborqv njaaux ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo zoux dorngc nyei leiz. Tin-Hungh gorngv njaaux mborqv njaaux mbuo naaic fih hnangv nyei oc, weic zuqc ninh oix njaaux mbuo, oix bun mbuo, weic zuqc ninh hnamv haic mbuo, oix bun mbuo nitv fatv ninh, oix bun mbuo mingh mbuoqc ninh. Zuqc dingc zuiz fai zuqc mborqv naaic mv dungx gorngv taux gorngv, O, Ziouv njaaux yie. Mbuo zuqc zipv jienv nongx nyei, mv zuqc gorngv ngopv, mv zuqc gorngv guaix, mv zuqc gorngv youx. Mbuo zuqc biux mengh gorngv mbuox Tin-Hungh gorngv, Ziouv aah, yie laengz zingh meih, meih mborqv njaaux yie hnangv nyei die nyei maa mborqv njaaux yie. Yie mv hiuv duqv mbuo, mv baac maaih nzunc baav yie hnamv taux, Yaac zinh ndaangc zoux nyei die mbuo mv mborqv gauh seix deix yie oc. Corc mborqv liuz naaic nor, ih zanc yie zungv mv hnangv nor mi'aqv. Yie zungv simv nqoi deix jauv. Mv baac weic zuqc ninh mv mborqv, mborqv nyei ziangh hoc naaic maiv haaix dauh oix oc, mv oix. Hnangv Hipv^lu Sou gorngv nor, zuqc mborqv zuqc njaaux ziangh hoc naaic maiv haaix dauh oix, maiv haaix dauh oix oc. Mbuo baamh mienh naaic, maaih dauh mienh gorngv meih zoux dorngc hnangv nor zuqc yienc, maiv haaix dauh oix. Mv baac naaic ninh mbuo hnamv meih, ninh mbuo se daaih mbuox meih, Tin-Hungh gorngv heuc mv duqv zoux naaic, weic zuqc Tin-Hungh hnamv haic meih se daaih zoux naaic. Mbuo haih bungx hnyouv Ziouv weic zuqc ninh liuc leiz mbuo, weic zuqc ninh mv daan hnangv, ninh mbenc sung mbuo nyei jauv bun mbuo mv haih ndorpc. Ninh oix goux jienv mbuo, ninh oix mbuo dorh mbuo mingh taux mouz deic dorngx. Nzunc baav Tin-Hungh oix mborqv njaaux mbuo, bun mbuo haih yangh ei ninh nyei za'eix. Gorngv mbuo nor mbuoqc ninh njaaux nyei waac, mbuo haih dorh dongh ninh njaaux nyei waac daaih, ninh haih ceix fuqv bun mbuo. Mangc taux nyei maengc ziex nzunc oc. O, gengh laengz zingh Tin-Hungh haic. Mv bun hnangv nor naaiv yie zungv mv faix fim. Yie gorngv yie niouv cie ziex hnyangx oc. Maaih hnyangx naaiv yie gorngv ceng. Yie gorngv yie niouv duqv cie 10 hnyangx lengh aqv. Mv baac mv zong jiex jaax yaac mv duqv jiex yietc nyungc ticket. Gorngv baac liuz lauh oc, za'naaic gorngv niouv jienv cie mingh mv jangx mangc oc, janx goiv daaih zong yie. Niouv cie wuov nzunc hnoi faix fim nzengc, gamh nziex nzengc. Hnangv janx gorngv nor, yie mv daan gorngv yie mv zong mienh hnangv, mv baac yie zuqc faix fim jienv mienh yiem ga'hlen, yie zuqc faix fim nzengc. Yie naaic njaaux taux ziex nyungc. Gorngv mv duqv jiex nyungc nor, mv duqv jiex, janx mv zorqv jiex yie nor. Gorngv la'haic hneiv gorqv niouv jienv cie mingh buatc janx nyei ga'naaiv don jienv yangh nyei oc, don jienv jauv yiem parking lot. Yaac naaic huaang daaih nzuonx, niouv yie wingh wingh norm ga'naaiv yangh, buatc janx daaih nyau jienv duqv yietc norm ticket. Yaac njaaux duqv gorngv, Wuov naaiv zinh nor buatc yangh don nor jienv haic. Wuov nzunc njaaux duqv nyungc, Ziouv aac, 400-500 ndorn nyei nyaanh ga'haaix hnangv nor naaiv, oix zuqc longc naaiv daaih mborqv njaaux. Zorngv duqv naaic naaiv, yie zanc niouv corc daaih gorngv maux, yie daaih niouv 15 hnyangx nyei, mv zong zuqc jaax, mv duqv yietc nyungc jiex. Mv baac duqv liuz oc, ziex hnyangx jiex daaih aqv. Liuz nor haih hiuv duqv gorngv, O, Ziouv, laengz zingh meih mborqv njaaux yie, bun yie zieqv duqv, bun yie hiuv duqv gorngv biux mengh gorngv Tin-Hungh meih hnamv haic yie. Weic zuqc mv hnangv nor naaiv, yie daaih nqorngv hlo jienv mingh. Nqorngv hlo jienv mingh nor, mbuo zoux nyei sic naaic dorngc jienv mingh, waaic jienv mingh. Weic naaiv ziex nzunc nor Tin-Hungh mborqv njaaux mienh nor, mbuo buatc oc, ninh mbuo horpc zuqc nor laengz zingh Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo zieqv mv duqv. Mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh oc, weic zuqc Tin-Hungh ninh hnangv nor. Zorngv mbuo diev duqv liuz nor, mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc ninh fuqv nongx haic bun mbuo. Mbuo laanh laanh mienh maaih nyungc waac, maaih nyungc zingh ginx gorngv taux gorngv, Yie laengz zingh Tin-Hungh mborqv njaaux liuz yie hnangv nor. Mv zeiz naaiv yie zungv benx dongh yie laanh mienh oc. Yie benx laanh mienh weic zuqc Tin-Hungh gengh mborqv njaaux yie hniev haic, sei haic. Maaih ziex dauh mienh zoux duqv dongh yie zoux nyei, mv baac yie zoux mv duqv weic zuqc Tin-Hungh gengh mborqv njaaux yie. Yie maaih dauh doic ninh gorngv mbuox yie oc, Tin-Hungh mborqv njaaux ninh. Ninh gorngv ziex nzunc baac nyei nor se gorngv ninh fongc horc Tin-Hungh daaih ei jienv fongc horc mi'aqv, mv baac ninh mv fongc horc liuz mv nzunc mingh oc. La'bieiv oc, nzunc nzunc niouv daaih dongh diuh jauv mv baac maaih mv nzunc mingh la'bieiv daaih daanc ninh gingx. Daanc ninh gingx liuz zorc ninh gingx naaic ndongc duqv ninh fongc horc nyaanh wuov jiex jangx horc. Zoux daaih mv bun Tin-Hungh, zoux daaih mingh bun Janx zorc ninh gingx. Tin-Hungh zungv goux jienv ninh gingx zungv ziex hnyangx nyei hnangv nor. Se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo sienx Yesu Giduc, mbuo maaih zien cong-mengh. Yiem Ging-Sou nyei waac bun mbuo haih maaih hnoi-hnoi zipv cong-mengh. Mbuo hnoi-hnoi haih zipv cong-mengh yiem ninh nyei waac. Se gorngv mbuo haih duqv zipv cong-mengh mienh, se gorngv mbuo haih taaih Ziouv, biux mengh oc, benx jiez gorn nyei cong-mengh, mbuo taaih Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh, muangx ninh nyei waac. Ging-Sou ninh gorngv hngongx nyei mienh gorngv maiv maaih Tin-Hungh. Mv gunv ninh mbuo baamh gen kauv hoqc haaix hlang baac, se gorngv ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh, Ging-Sou gorngv naaic hngongx nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo duqv lungh ndiev ndortv ninh mbuo lingh wuonh maaih haaix nyungc eix leiz. Weic naaiv oc, ei Ziouv nyei waac duqv cong-mengh nyei mienh, weic mbuo duqv zipv Yesu, duqv sienx Yesu nyei mienh. Mv gunv gorngv yiem naaiv seix zaangc mbuo kauv hoqc mv duqv hnangv nor, mv baac mbuo zipv duqv dongh jienv jiex yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem wuov tin-dorngh. Saa^lo^morn heuc ninh dorn, Dorn aah! Dorn, meih oix zuqc muangx cong-mengh nyei waac. Dorn aah! Meih oix zuqc ei cong-mengh nyei waac. Meih oix zuqc lorz cong-mengh nyei waac. Meih oix zuqc mbuoqc cong-mengh nyei waac. Liuz meih ziouc haih duqv fuqv yiem meih nyei maengc, duqv Tin-Hungh ceix fuqv. Yiem Cong-Mengh Sou mbuo hoqc taux ninh gorngv oc, se gorngv mbuo buatc gorngv, se gorngv mbuo zipv cong-mengh, mbuo duqv nyei fuqv, mbuo haih duqv, mbuo ziangh duqv ndaauv, mbuo duqv Tin-Hungh a'hneiv mbuo. Mv daan hnangv, duqv mienh a'hneiv, duqv Tin-Hungh dorh mbuo nyei jauv, duqv wangc siangx yiem mbuo nyei maengc, mbuo nyei sin, mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei hnyouv, duqv gaux longc yiem mbuo nyei maengc. Yaac mbuo haih zipv oc, dongh Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo nyei, mbuo haih mangc gorngv, Ov, naaiv se mv zeiz gorngv kungx mienh hoic yie hnangv, mv baac laengz zingh Ziouv, Ziouv meih mborqv njaaux yie. Laengz zingh. Maaih haaix dauh oc, mbuo nyei domh mienh mborqv liuz mbuo, daaux nzuonx daaih gorngv, Ov, laengz zingh meih, maa die mborqv njaaux yie, zungv mborqv liuz yie zungv hnangv nor zoux waaic mi'aqv. Laengz zingh meih mborqv njaaux oc. Njaaux mbuo fu'jueiv gorngv, mbuo mborqv liuz ninh mbuo, ninh mbuo zoux dorngc mbuo, ninh mbuo gorngv, Laengz zingh meih njaaux yie. Bun mbuo lomh nzoih lorz ninh, hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo lorz ninh, lorz ninh cong-mengh. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, haaix dauh duqv cong-mengh yaac duqv bieqc hnyouv nyei mienh za'gengh maaih orn-lorqc. Cong-Mengh Sou ninh hnangv nor gorngv. Mv daan ninh gorngv yiem Siang-Ngaengc Waac Ging-Sou ninh gorngv, haaix dauh duqv Yesu, wuov dauh duqv yietc liuz nyei maengc, duqv cong-mengh. Tin-Hungh bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv nyungc maengc se yiem ninh nyei Dorn. Haaix dauh maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh ziouc maaih ziangh maengc. Haaix dauh maiv maaih Tin-Hungh Dorn, wuov dauh maiv maaih ziangh maengc. Ziangh maengc yiem Tin-Hungh daaih, yiem Yesu daaih. Cong-mengh yiem Yesu daaih. Mbuo duqv zipv Yesu nyei mienh, mbuo duqv ziangh maengc, duqv cong-mengh. Mbuo hnoi-hnoi yaac haih zipv ninh nyei cong-mengh yiem naaiv Ging-Sou oc. Mbuo mangc gaax Tin-Hungh nyei waac oc, mbuo zoux mbuo mangc camv nyei. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv ei Tin-Hungh nyei waac, mbuo buangh zuqc ziex nyungc hoic nyei sic yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc mbuo mv ei jienv. Hnangv naaic nor, yie jangx zuqc wuov zanc yie zoux norm biauv, yie guon oc, gorngv taux naaiv. Tin-Hungh nyei waac naaic hnangv benx sou dorh mbuo nyei maengc. Mbuo maaiz haaix nyungc baac maaih sou nyei. Zinh ndaangc oc, yie mbuo maaiz duqv norm biauv daaih, biauv-dorn daaih yie mbuo gomv. Yie mbuo gorngv, yie mbuo haih nyei, mienh gomv jiex nyei, mienh haih tengx yie mbuo zoux. Zeiz mv zeiz kuotv naaic goiv ding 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 jienv daaih mangc sou, yo, naaiv dorngc nzengc mi'aqv, ziex hnoi nyei caeqv mv horpc. Se gorngv yie mbuo koi sou daaih ei jienv sou zoux naaic, haaix nyungc zoux horpc nzengc. Yiem nzunc daaih yie hoqc duqv nyungc. Se gorngv mbuo naaic meih zunh ninh gorngv mbuo, yiem nzunc daaih haaix nyungc baac yie gapv haaix nyungc baac da'yietv jiex nzunc naaic yie koi sou daaih mangc jienv. Yietc kang yietc kang nyei an buangv nzengc nyei ting mingh, yietc kang yietc kang nyei an jienv ting ei jienv naaic sou zoux. Nzunc nzunc zoux oc, mv gunv ndongc haaix lauh ndongc haaix donx baac ei jienv naaic zoux, taux nqa'haav laai buatc gapv ziangx nzengc mi'aqv. Nyungc-nyungc yiem biauv ga'nyei naaic yie daaih zuqc gapv nyei, mv maaih gorngv maaiz daaih yietc hnangv nor. Mbuo nyei maengc hnangv nor, nzunc nzunc mbuo ei jienv naaiv. Mv gunv nzunc baav mbuo mv bieqc hnyouv, mv baac yietc kang jiex kang ei jienv naaiv. Liuz taux nqa'haav laai setv mueiz oc, mbuo buatc mbuo nyei maengc, dongh Tin-Hungh oix mbuo yiem nyei dorngx, oix mbuo mingh nyei mouz deic, oix mbuo zoux nyei mouz deic, taux mbuo nzuonx seix ziangh hoc mbuo qiex dangx ziangh hoc mbuo gorngv, yie a'hneiv dongh Tin-Hungh heuc yie zoux nyei jauv. Mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv gengh bun ziex nyungc fuqv yie mbuo. Mv baac Ziouv yaac oix fih hnangv nyei, oix yie mbuo zieqv duqv Ziouv, oix yie mbuo taaih Ziouv, oix yie mbuo nyunc Ziouv, oix yie mbuo mbuoqc Ziouv, oix yie mbuo nyiemc Ziouv yiem yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie mbuo nyei waac yie mbuo gengh gorngv nzengc. Ziouv nyei en zingh gengh longx haic, nyungc-nyungc yie mbuo zoux yiem yie mbuo maengc. Oix biux mengh gorngv yie mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en zingh, weic yie mbuo zoux daaih ei jienv Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maengc gengh sung camv yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung. Mv baac yie mbuo laanh laanh mienh yiem naaiv maaih ziex nyungc yie mbuo buangh zuqc. Maaih deix ih ndorm zueiz jienv naaiv maaih ziex laanh mienh buangh zuqc ziex nyungc kuonx hnyouv sic yiem ninh mbuo nyei maengc. Tov Ziouv Singx Lingh lengc jeiv zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo haih ginv duqv zuqc. Ginv daaih ei jienv Ziouv nyei waac zoux, mv gunv hnangv haaix nor baac, haiz ziex nyungc, haiz hnangv nor ziex nyungc, wuom-laangc buonc daaih. Hnangv jiex mbuo hoqc nor, maaih wuom-laangc buonc daaih, maaih ziex nyungc wuom zoux buonc daaih hoic ninh mbuo yiem ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo haih kaux Ziouv, weic zuqc Ziouv benx ninh mbuo ndaauh kaux yaac zoux ninh mbuo nyei qaqv. Ziouv zoux ninh mbuo cong-mengh, yaac zoux ninh mbuo ziangh maengc. Ninh mbuo buangh zuqc nyei sic bun ninh mbuo tiux mingh lorz Ziouv. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Mv daan hnangv, yaac laengz zingh Ziouv bun ih ndorm yie mbuo duqv haiz nyei, bun yie mbuo haih dorh mingh longc yie mbuo maengc, bun yie mbuo gengh hnangv Solomon gorngv nor, bun yie mbuo mv duqv la'kuqv Ziouv nyei waac, dorh daaih dangh jienv, dorh daaih fiev jienv yie mbuo nyei hnyouv, zanc-zanc hnamv taux Ziouv nyei waac. Yie nyungc-nyungc yie mbuo buangh zuqc nyei sic, se gorngv yie mbuo hnangv nor zoux nor, yie mbuo buangh zuqc nyei sic mv gunv ndongc haaix hlo baac benx faix-fiuv nyei sic, weic zuqc yie mbuo Ziouv gengh hlo haic. Mv baac se gorngv yie mbuo mv hnangv nor zoux nor, yie mbuo buangh zuqc nyei sic faix nyei, mv baac yie mbuo hnamv mingh hnamv daaih nor, yie mbuo sic gengh hlo haic, weic zuqc yie mbuo mv mangc Ziouv liuz nor, yie mbuo nyei sic gengh buatc gauh hlo, yie mbuo buatc Ziouv faix. Bun yie mbuo mv duqv hnangv Bide nor mangc yie mbuo sic, mv baac mangc Ziouv. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.